Hello nyob zoo, kuv daim video ntawm no ces kuv yuav muab los hais rau ib tsoom phooj ywg Hmoob thoob plaws ntiaj teb na yom. Leej twg cov tub cov xov xwm nej xav muab tso tawm los tso tau thiab na yom. Kuv muaj cov tub cov ntxhais es coj kev rau nej na, npu li kam los yog npu li kam rau nej, coj kev nej ncig teb chaws li 20 hnub 17 hnub. Pas kuv yuav muaj tus nqi zog nyob ntawm nej los hu nrog kuv tham na yom. Kuv tus xov tooj yog 5987198 na yom, thiab kuv yuav tham ib lo lus tag tag rau nej hais tias muaj ib txhia Hmoob Meskas na yom, nej hais rau kuv tias yog nej los es nej yuav kuv es puas tau na yom. Thiab Hmoob Nplog ib yam na, thiab Hmoob Meskas ib yam. Muaj ib txhia Hmoob Nplog nej tseem hu tuaj rau kuv tias nej muag pob kws tais nej tuaj, nej hnov daim video es kuv nrog yawm txiv Qe Dub tham na yom, tsam yawm txiv Qe Dub yuav kuv lawm nej muag pob kws tais nej tuaj ua kuv ib teg kuv mam yuav txiv puas tau. Kuv hais rau nej cov Hmoob Nplog no, qhov no thiab Hmoob Nplog hais tias yog nej tseem xav qhov tias yuav muag pob kws es mam tuaj tsoob kuv xwb ces tsum kiag no, tsum kiag, kuv hlub nej dhau lawm. Kuv xav kom nej to taub hais tias lub teb chaws no tam sim no yog xab maim dab tsi lawm, tiam 20 puas tsaug lawm. Thiab tam sim no nws lub ntiaj teb no nws mus li cas lawm, kuv xav kom nej to taub txog qhov no na. Kuv xav tias yog koj yog ib tug neeg muag cog pob kws muag xwb es ua liaj ua teb xwb no ces tsum na. Kuv tsis ua koj, koj tseem them nyiaj ntau los kuv tsis ua koj. Kuv hais rau koj, kom nej tsum. Yog hais tias koj yog ib tug neeg yeej muaj nyiaj tiag, koj yeej muaj nyiaj seem wb pov tseg na, es koj cov nyiaj no koj tsis pom qab muab ua cas lawm, tuag los nqa tsis tau mus lawm no ces koj hu rau kuv na, kuv pab koj khaws cia na, ces kuv mam muab paum rau koj ua. Thiab kuv yuav hais rau cov Hmoob Meskas hais tias ib txhia qhov no ces kuv yuav muab hais rau cov Hmoob Meskas yom. Cov phooj ywg Hmoob Meskas nej hais rau kuv tias nej los es tsis tas yuav, koj cov ntxhais yuav koj kiag no ces kuv xav kom nej lub paj hlwb no nej nco ntsia hais tias kuv txoj lag luam, kuv txoj lag luam xwb na. Thiab nej pheej xav tias nej muab xya yim pua xwb ces ua tau rau kuv khaub hlab thiab ua tau rau kuv tuag rau nej tes 2000 3000 dollar kuv tuag rau nej tes. Xam las li ntawm kuv tus kheej no kuv noj ntev ntev heev os. Nkag siab los? Tsis cas pees kuv yuav muab kuv lub paum no mus ua khwv nyiaj noj lawm na. Nws muaj nws tus khwv rau kuv noj. Nej nkag siab los? Thiab txhua txhua yam nej cov phooj ywg Hmoob Meskas nyob rau Meskas teb nej khwv los rau kuv noj lawm, kuv tsis cas pees yuav mus nrog ib tug twg ua es mam tau pob nyiaj. Nej nkag siab kuv cov lus thiab? Nkag siab los? Kuv siv paj hlwb xwb kuv yeej tau noj txog ho lawm. Kuv tsis xav kom nej pheej npaj siab tias kuv khwv ib qho nyiaj kuv yuav mus tsoob Malina los yog kuv mus txog tid kuv yuav yuav Malina mus ua si 17 hnub 20 hnub. Kuv hais las loo rau nej cov Hmoob Meskas los, yog cov dauv tawm thiab mus rau cov lawyer los yog cov dauv tawm los yog cov es muaj muaj nyiaj cov no mas kuv paub lawv tsis ua kam ua kuv. Ho yog cov ua teb xav muaj muaj nyiaj mas tej kuv paub lawv tsis ua kuv thiab vim kuv laus lawm. Tab sis yog nej yog ib tug neeg tha mab das xwb no ces kuv hais rau nej, nej au tshiab kuv, kuv tus kheej mus 20 hnub rau nej, yog lub thaum mus thaum lub caij tsiab peb caug nej los yom, lub caij ntawd ces kuv cov nyiaj es tawm los ntawm kuv lub paj hlwb ces txog xeem dollar nkaus xwb no kuv qhia nej. Yam tsawg kawg 50,000 dollar nej, nej puas vais mas nej los tim Meskas teb koj los nej nyuam qhuav nqa 5,000 ntawm nej tus kheej los mas tseem xam nqi noj haus tib si hauv na. Ces kuv xav tias kuv xav kom nej hais lo lus hais tias coom kuv cov ntxhais mus ncig teb chaws nrog nej, kim kawg 2,000 3,000 dollar xwb na. Nej hais tias 2,000 3,000 ces peb twb yuav tau ib tug lawm. Yog nej xav li no ces nej pab yuav xwb os. Nej txhob hu rau kuv. Nej paub tias kuv ces yog lub pim nyiaj pim kub na, paum nyiaj paum kub na, nej puas paub? Koj chwv kiag kuv xwb ces koj yeej poob nyiaj li lawm na. Kuv hais qhia koj, cas nej pheej xav pom kuv tas li no. Kuv twb hais rau nej tias yog nej nyob Meskas teb tham ces kuv tsis tham xov tooj os. Nej nkag siab los? Yog nej nyob Meskas teb tham lag luam tias kuv yuav los, txog tsiab kuv yuav los kuv yuav hu nrog koj tham ntej ces tsum koj los koj mam tham. Ho yog nws muaj tib thaj kuv pom tau tias nej ua kom kuv ua rau nej ces nej coom, nej muaj qhov coom. Malina kuv coom Q na, 500 dollar na, kuv faj 500 dollar rau koj, koj npaj no, koj npaj koj cov lub noob rau kuv. Kuv xav toob kas 10 leej es kuv mam li lwaj ib tug xwb no ces kuv yuav npaj rau koj na. Kuv muaj npais las loos txhua tsav txhua yam, tsis muaj npa ham tsis muaj teeb meem rau koj li. Npaum lub tsheb uas kuv tshej tos koj na. Nej nkag siab kuv hais lus los? Yog nej yog cov neeg ntse xav ua ib qho lag luam kom tseem ceeb poj phais rau koj. Ho yog koj yog ib tug neeg pluag txom nyem no ces koj tsis txhob ua lub no. Koj los txog koj hais tias kuv yuav tus nees 20 dollar 30 dollar ces kuv a lauj no xwb ces nej pais nej os. Cov nyiaj no kuv tsis au. Nej nkag siab los? Nej nrog kuv cov me nyuam kas ntswg hais lus xwb ces nej yuav qhob noom lawv noj ces nej pais. Nej nkag siab kuv cov lus kuv hais tej, kuv hais me me kom nej to taub. Es nej tsis txhob muab nej txoj kev npau suav hais tias kuv yuav mus ntsib Malina rau Tshiab no ces kuv yuav xyuas no tsum na, kuv hais rau nej. Lub caij ntawd kuv tsis khoom ua poj laib. Nej paub tias kuv ces nti taws los av li rau ub rau no xwb, nej puas paub? Nej puas paub tias lub caij ntawd ces koj, nej puas paub tias lub caij ntawd ces thab ham tas luaj ces nrog ncig koj, nej puas paub hais tias khiav hauv lub tshav tsiab peb caug hauv ces twb tsis dim ko taw mus qhov twg na. Es kuv tseem coj nej tib tug niag xiam hoob khab tseem Muab hais no mas sab zog os, tsis sab tib. Kuv xav kom yog nej hlub kuv tiag, nej nyiam kuv tiag, nej cia siv nej lub peev xwm los mus tham kuv. Tseem koj laus los kav liam, nej txhob muab nej tus kheej ntaus nqi tias kuv laus es kuv tsis phim koj. Koj twb paub tias koj tsis phim kuv ces koj tsis txhob los nug kuv xov tooj thiab nug kuv moo li os. Yog koj hais tias tsis ua cas, mas na yeej haib, kuv yeej nyiam no ces siv tag nrho koj lub peev xwm, tseem koj tsis zoo nraug los koj yog koj siv tag nrho koj lub peev xwm hais lus rau kuv, hlub kuv, txhawb kuv na, es muaj tsawg kis nyiaj kav tsij xa los rau kuv no ces tej zaum kuv tham koj raws li txoj kev hlub no ces kuv tsis hais dab tsi os. Los txog ces kuv yeej hlub koj kom tsim nyog li qhov koj hlub kuv los los na. Yog tias nej yuav tham tau kuv no ces muaj tib thaj tias nej xa nyiaj los txhawb kuv, txhawb kuv, nej ntsia kuv ntsej muag ntshaus kiag txhawb, tsis hais vas kawj txhawb, tsis hais dab tsi kuv toob kas nyiaj txhawb, kuv pom kuv tso duab ua tsev txhawb kiag txhawb kiag txhawb kiag no ces tej zaum kuv muaj ib thaj tias ok tus no hlub kuv, ib txwm hlub kuv puag thaum txom txom nyem los mus, kuv yuav hlub nws no ces kuv hlub nej raws txoj kev hlub no ces kuv hlub na, thiab kuv yuav pw nrog koj vim txoj kev hlub no ces kuv pw os, koj tsis poob ib kis nyiaj kiag na. Xav seb nej leej twg yog tus ntawd xwb na. Ho yog nej hais tus tias es kuv los pom koj tas kuv mam muab nyiaj koj thiab kuv mam li pab koj mas, tsum. Koj twb muaj qhov ntshai kuv li no mas kuv tseem ntshai koj tshaj 100 npaug na koj puas paub? Nkag siab los? Nej ntsia kuv lam ua poj laib tab sis mas kuv yeej txawj txawj hlub kuv tus kheej os, nej tsis paub xwb. Tab sis kuv tsis hais qhia rau nej, kuv hais qhia rau nej tsis tau nyiaj los kuv tsis hais qhia nej. Txoj hauj lwm ua tsis tau nyiaj kuv tsis ua na, nej nkag siab los? Es kom nej nco ntsoov cia, tsis hais cov niam laus niam hluas, cov yawg laus yawg hluas los nej tsis txhob ntshai kuv. Yog koj tham kuv lo lus nrog kuv ces koj txhob ntshai, koj hu ncaj qha tias Mab Lis, kuv xav coo ib tug tub hluas es coj kuv ncig teb chaws na, kuv hais rau koj, coo 10 leej kuv mam los xaiv na. Ces kuv tus duab tus no thiab kuv yog ib tug neeg muaj nyiaj li no, kuv yog ib tug neeg tsim txiaj li no no ces koj xa duab kiag kuv saib xwb ces kuv yeej ok. Kuv yeej hais kiag rau kuv cov lub noob tias leej twg xav tuaj yeem ua tau kuv tus neeg no kom es txaus siab hlo thiab tsim nyog nws qhov nyiaj, nws txhawb peb no. Kuv yeej muaj kuv cov neeg ua rau koj na. Koj tsav npaum lub tsheb koj tsav txog Xeev Khuam es tuag kiag kuv xa kiag lwm lub tuaj hloov rau koj, koj xav maj hloov cov tsheb npeb. Kuv muaj cov tsheb npeb, nej paub tias kuv muaj tsheb npeb Palado, kuv muaj Lexus, kuv muaj cov no tsheb Hyundai, tsheb lwj tsheb, kuv muaj lub tsheb tsav tau dog dig, kuv muaj lub tsheb zoo nkauj, kuv muaj txhua hom tsheb na, muaj tus nqi rau koj xauj na. Nej nkag siab los?